Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, naef saqdaq daeqlaef lar-eu gar taq hageuf laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, ngar mq-eu khoertav tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-eu gar yagaq-euq ma. Nymq-mr aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer uvlanr-eu jeq, ghaq kakhof-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq Kali-euq aryaq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-euq Miqyaer maeqshi uqcif nanghanr maqtser ni, aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq-eu yawlaeq daqler-eu ghaq bibiq ka ghae-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr naef saqdaq-anr aerkeuv taq-euq gar yawmuiq-aer haw-awq. Khoer-aq, uqcif nanghanr maqtser ni, aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq yawlaeq Miqyaer maeqshi daeqlaef luf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr nuima maqshar ni yawqhar yawqha yarkhaq bidar mawf-eu mae. Tiqpov nav aqyawf jaqmyawf myawflar-eu-aq, aqdui-euq nuinoeq-anr dur-eu mae. Aqyawf Kali-euq lafkhoer nawr Miqyaer-euq maeqshi pyeuf-eu tsaq-awr dawr-eu jeq-anr yawduq maqbi baw ni daeqlaef lar nya-eu mae. Tiqpov nav nawr tiqjeqnav-euq gharduq guiqlanq sharluf-eu dur. Khoernar-aq, aqyawf-euq tersar nawq-eu nuinoeq-anr heulof-aer aerlar-eu mae. Nawr hawq dzanq-awr nae guiqlanq maqshar-eu mirnae Miqyaer maqnarhaq-eu nga laer aer-eu mae. Khoergar nae nar-aq, nawr yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu mae. Maqngeur-a. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer nawr naef saqdaq-eu bawqtov-anr yasiq nya-eu mae laer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-awr, jaqmyawf maershuir-euq Aqda mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer hawq dzanq-eu garkawv nawq-anr aernaeq mawf-eu nar-aq, naef saqdaq pawnae maqaer naeq-a. Khoernav maqtser, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr yarkhaq maqdar haw-aq. Miqyaer aqdui-anr binoeqpov binoeqpar-eu laer aqyawf-euq yaerdawq hawr-eu yawshawr saflar pawnae maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr bi shafdawr-ir paq-aer yarkhaq maqdar-a. Aerkhawf, khoer-aq, naef saqdaq-anr nae oe-euq jeq pyeufmae. Aqdui-anr yawqhar yawqha maqshawr nya laer yarkhaq bidar-eu mae. Tiqpov navnav nawr tsawrhaq tiqghaq nav-anr aqyawf nae maqmr-euq jeq-anr yarkhaq darluf-eu dur. Khoerghaq yawlaeq ur mae laer nawr jan-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, naef saqdaq aqyawf-euq garkawv nawq-anr daeqlaef lar-euq mirnae, nawr aqyawf-anr bi-awr nuima paer-eu gharduq khoerlof-aer mr-eu mae. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khoerlof-aer taq hageuf lavcoeq-awq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 27, naef saqdaq-anr jawrduq taqbif laer aertaq-euq mae. Aqyawf nae nawq-anr jaqmyawf taqbi myawf. Yawqjeq navluf-anr Miqyaer-euq yaerdawq hawr-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer nae haw-awq. Aqmyanluf tsaq-awr dawr-eu nuinoeq lavsav taq-awq. Gaq-eu lafkhoer can-awq. Tsaq-awr dawr-eu nuinoeq lavsav-eu-aq, nawr yawqhar yawqha yarkhaq darlar-eu jeq-anr lavcoeq-eu mae. Nawr aqyawf-euq bawqtov-anr ghaqler nya-eu mae. Khoernav maqtser, nawr Miqyaer-anr nuima khaqduq ni maqsafdawr ni nawq-eu guiqlanq shardawq khoer za mae laer guiqlanq sharpeuq lar-eu mae. Nawr Miqyaer-anr maqguv-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Kali-euq lafkhoer nawr Miqyaer naeq-aer laqkhaq caertavni jawr-eu mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 1. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Kali-euq lafkhoer ngamaf-anr yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu nuima-aq, Miqyaer-euq yaerdawq taef-aer byan-eu ma. Ngamaf naef saqdaq daeqlaef lar-eu gar maqhageuf. Aqyawf ngamaf-anr daeqlaef lar-eu khoer baoq maqjav-a. Ngamaf-aq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawfluf-eu ma. Shawrjaev ni biciq shawr-awr ghaqler-eu lafkhoer canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, naef saqdaq nawq-anr ngaq-anr uqcif nanghanr maqtser ni Miqyaer maeqshi aqdui-anr daeqlaef luf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan naef saqdaq nawq-anr ngaq-anr daeqlaef lar-eu gar maqngeur nar, nawq-anr ngaq-eu nuinoeq-anr yawlaeq jeq daeqlaef lar-eu gar taqhageuf. Yawqhar yawqha yawlaeq nya laer noeq-awr, yawqhar yawqha yarkhaq bidar lar-eu gar taqhageuf. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, shawrjaev ni ghae-awr bimr shawr-awr bilav shawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui-aq Miqyaer maeqshi marbyawf maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr Yeqsur Kali lafkhoer aqsurghaq pyeufle laer yawduq baw-awr nae laqkhaq caertavni yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr yawduq baw-awr nae yawdaef bidaef mawf-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.